Мускавран килнӗ космонавтсем, Раҫҫей геройӗсем, шкул ачисем тата хулара пурӑнакансем Андриян Николаева чысласа унӑн Шупашкарти ҫӗнӗ палӑкӗ умӗнче чечексем хучӗҫ. Унта тӗнчипе палӑрнӑ ентешӗмӗрӗн хӗрӗ Алена Николаева Терешкова тата ытти хӑна хутшӑнчӗ. Чӗрӗ чечек ҫыххисем кашнин аллинче. Ҫакӑнта пухӑннисенчен нумайӑшӗ тӗнчен виҫҫӗмӗш космонавтне Андриян Николаева сӑн ӳкерчӗксенчен, фильмсемпе кӗнекесенчен кӑна пӗлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара вӑл пӗрремӗш вӗҫеврен тӑван ене епле таврӑннине те астӑвать. Ун чухне хула кӗрлесе тӑнӑ. Ентеше пурте чыслӑн та чаплӑн кӗтсе илнӗ. Эп астӑвап, ӑна встречать тунӑ чухне тухса та халӑх питӗ нумай тухса встречать тапӑр. Самый первый космонавт килнисем. Вот ун чухне корреспондентсем даже карточный красный карандашпа паллӑ турӗҫ. Видишь как? Вот халь мӗнле чӑпӑксар пысӑкланса карӗ. Ӗлӗк чӑпӑксар чиккӗ пулса. Унтанпа вӑхӑчӗ самай иртнӗ. Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 84 ҫул. Пӗрремӗш вӗҫев тунӑ хыҫҫӑн 51 ҫул ҫитрӗ. Ҫапах та чылай вӑхӑт унӑн ячӗпе хисепленекен урам улшӑнусӑр тӑнӑ. Унӑн ҫӗнӗ палӑкне икӗ ҫул каялла ҫеҫ уҫрӗҫ. Апла пулин те халӑх кунта паллӑ кунсенче кашни ҫулах йышлӑн пухӑнать. Андриян Николаев пирӗн ентеш пулни питӗ паллӑ. Мӗншӗн тесен унӑн тӗслӗхне кура ачасем вӗренме пултараҫҫӗ, хӑйсем аталанма та, малалла аталанма пултараҫҫӗ. Паллӑ ентешӗмӗре чысласа ӑна асӑнса чечексем Андриян Николаевӑн хӗрӗ Алена Николаева Терешкова ҫемйипе Совет Союзӗн Геройӗ Владимир Титов космонавт Шупашкарсем хучӗҫ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.